Anhte lai wa sai bat lahkawng aten hta e, anhte Jinghpaw Pawng Hkalup Hpung a masat nhtoi mung rai nga ma li ai. Dai hta e dai ning na ga baw gaw, myit hkrum ahkying gumdin nai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai hta e, 133 lang na shakawn kungdawn hpe anhte la ai. Yu, hpunau ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwi pyaw nga a hka, ngu ai ga baw hte e, anhte 133 lang na Chyum laika kaw mung anhte mahta ai lam ni hpe e anhte galaw lai wa saga ai re. Re yang e, jaw anhte myit hkrum ahkying gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa na ngu hta, nambat langai anhte grau na hpa nga ta? Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe n chye tsun dingsa, myit hkrum ahkying gumdin ai lam ngu hpe anhte gara hku ma gawgap nga hpa nang ai, ngu ai lam hpe e, lai wa sai bat a mungga kaw e, anhte tsun ai ga hta e, anhte sadi ra lam lahkawng hte e, anhte jaw ang ai hku tsun shaga na lam hta ahkyak ai lam masum hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe e, garan kachyan lai wa hpe nu wa ni naw myit dum na re ai. Re gaw, ndai bat hta gaw, anhte gaw ga tsun dat ai aten hta e, shatan nhkan kaw na hkawt shai wa bra wa baw ga ni hpe e, kalang lang anhte tsun ai, a myit kata kaw n rawng ai nye gup kaw na pru mat ai she re, n mai byin ai, ngu na dai hpe tsun ai. Chyum laika gaw Madu Yesu asan sha tsun ai i? Myit masin kaw na n pru ai sha, hpa magam bungli hpe ma n mai galaw ai ta? Dai gaw lagu ai ngu ai lam ni hpe tsun ai. Ye, numshaw la shaw ai lam ni, bai na, ye, manu mana sindawng katawn dat nna galaw dat ai, hkrang shapraw ai lam ni mahkra hte gaw, myit masin kaw na pru ai re. Dai hpe e anhte hkaja lai wa saga ai re. Re yang e, tsun ai ga hpe e anhte myit masin kaw na anhte shapraw ai. Dai hte maren sha, anhte galaw gun hpai sa wa ai lam hta mung, myit masin kaw na shapraw ai sha rai ga re ai majaw, anhte dai myit masin hpe anhte gara hku hkang na rai ga ta? Kaning re myit gasat hpe Yehowa ra tsaw ga ta, ngu ai lam hpe e, dai ni gaw nu wa ni a matu ngai Chyum laika masum hpe kata kata hku re. Dai masum hpe hti dat ai hte kalang ta hkren hprang nga, kalang ta anhte myit dum na re ai. Dai masum a na mahkring shawn ai matut mahkai lam hte seng nna, tsawra ai nu wa ni hpe dai ni gaw Yehowa ra tsaw ai lam ngu ai ga baw hte rau sha rai nna, dai ni anhte a na Madu Yesu Hkristu a sha hku de, anhte sit shang na matu mung hkyen da nngai re. Nambat langai hti na chyum ga gaw, 1 Samuela daw kaba 9 kaji 1 hte 2 hpe hti na re. Ya Benjamin amyu, Aphiya, Behora, Zerora, Abiela kaw nna prat hkrat ai, Kisha ngu ai Benjamin masha langai mi nga ai. Dai wa gaw share ninghkring rai nga ai. Shi gaw shadang sha langai mi lu ai rai nna, shi a mying gaw Shawlu rai lu ai. Dai wa gaw ahpraw tsawm ai hte n grau ai wa rai nga ai. Israela kashu kasha ni yawng hta dai wa zawn ahpraw rawng ai langai mi mung n nga ma ai. Masha yawng shi a lahpa n htang ai hkrai rai ma ai. Lahpa n htawng ai hkrai rai ma ai. Bai langai mi gaw, Luka laika daw kaba 19 kaji 1 kaw na 4. Shaloi Yesu gaw Yerihko mare de shang wa na nga sa wa nga ai. Ya Zake mying ai kang hta agyi langai mi nga ai. Dai wa gaw sut su ai wa rai nga ai. Yesu gaw kadai re ai, kadai wa re ai, shi mu mayu nna tam wu timung, masha wunawng chyat nga ai hte shi gaw hkum nem ai masha rai nga ai majaw, n mu lu wu ai. Dai rai nna, shi hpe mu lu hkra, shi a shawng de gat sa nhtawm, Yesu lai sa wa na ra ai lam makau na lakum hpun hta dung dung nga ai. English kaw gaw sycamore tree nga i, ya, anhte sycamore, sycamore nga ya, u gaw anhte apartment langai mi, dai gaw dung dung nga ai. Dai de du wa yang, Yesu gaw dap kada yu nna, "Zake e, alawan yu wa rit, dai ni ngai na nta e rai nga na nngai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shaloi, Zake alawan wa nna kabu gara ai hte, Yesu hpe hkap hkalum la wu ai. Bai langai mi gaw, 1 Samuela kaw na sha re ai, daw kaba 16 daw kaji 7 hpe ma hti na re ai. Yehowa chyawm gaw, shi a myi man shi hkum gawng shingyan hkum yu et, ngai shi hpe n la we ai. Yehowa gaw masha mu de nna mu ai n rai, masha gaw ahpraw asam hpe yu chye ma ai. Yehowa chyawm gaw myit masin she yu ai, ngu nna Samuela hpe tsun wu ai. Mani ngai, ndai Ohio di dan kaw e, baby shower sa lawm nngai. Sa lawm nna kam ai ni gaw, anhte gaw lusha hpan ngu gaw, nau law ma di gara mahtang sha na hpun n chye. Dai rai majaw, ngai dai hkawbawm yin gaw, shawoi nau n kadu ai, sa 10,000 hpe awa chyik la di na lahkawng wa ai. Dai sha ngut ai hpang wa, anhkawng gaw, dai mi bri sai rai nmu e, hkawng yan mung mani tui tu tu lu hkyen hkyen de jan hta. Dai gaw ngai sofa htai hkung kau gaw dung rai na, kachyi mi gan di la, mi gan di nga jan hta, nu na ni shat dap gaw shaga taw nga ma ai, shanhte nsen ngai na. Shaga taw nga lam gaw hpa baw na nga yang, shanhte a gawng shingyan hpe yu nna, ndai shopping mall ni kaw na fitting room kaw sa yu jang, tinang hkrai tinang mu kajawng la nna, ting wang dagraw lam hpe shanhte tsun nga ma ai. Shet rai law e, ngai ya hten pawng matsat ram, Karai Kasang a chyeju hte ngai tsawmra na lahta de ngai lu shayawm ai i, America ga, shaning na na nga wa hta, ndai body ndai hkying ra mung chyip chyap wa re e. Kam moi a tawng marang e kan kyip di na wa, nye sai re ngu na mari hpun dat ai palawng gaw, galoi mung kan gaw chyu wa kang mat. Masha gaw na gaw hkum gaw hpyi sha nga tim ngai wa mung, hpun mayu ja ja wa mung gaw, slim fit ngu ai dazi kap ai she, shat lawng mu dai na hpun mayu, ata hpe a ja di na mung gaw, rest tawng ai. A raw ni hpe a ja di na she, rest tawng. Re wa dai kan gaw wa kang mat mat re, exercise gaw n kam galaw re, ten dang ngai hpa re shadu. Nye kan hkyi hpe masawp yu rai di na, Korea ga gaw gai rai na, nye hpik tsa taw nga le. Ndai, hpa surgery nga kun hpa kun nga hte, rep kau mai yan taw gaw, ngu na, ngai wa sagu gaw e, dai tawng marang mi la. Ngai bai mi dat ai, ndai chyum ga ni hpe ngai bai mi dum ai. Ngai sha gaw mahkoi n rai na le, mani kanu kana ni jahta hpe yu yang, pat kaw mu kajawng la la re nga hpe yu yang, ngai hpe chyawm gaw n rai mat ai. Re gaw, ya dai ni anhte na mungkan kaw wa le, nu wa ni, anhte le, kalang lang, appearance ngaw ye, mu mada lu ai, gawng shingyan hpe hpe gaw, kak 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 shakut kut tai wa lu, shakut kut tai wa lu. Nye kasha mung, ye, 13, 14 ning rai wa, grai kyit wa majaw, an wa n byin sai ngu di na, nye kasha hpe chyeju dum ra wa, shi woi sa di, ngai gaw nga jaga gaw woi lu shayawm na gaw rai nga. Aka dai gaw yu yang, ja ji ja gang rai na i, masha ni calorie 300, 400, nkau gaw 500, 600 sa ban ai ni. Ngai chyam yu ai, 300 ban lu na gaw, nu sa hka she kama lu nu wa ni. Dai hpe yu di na, 500, 600 ban ai ni hpe ngai n shakawn ai, n nga lu ai la. Aka, shinggyim masha ndai ni, gawng shingyan yung gaw gai kanu sai wa lu. Aw, rai timung, Shawlu zawn lama tam rai taw yang, hkai kaning rai na ta, ngu ai hpe e, dai ni ga san langai mi pru ai hku re. Dai rai majaw, mi a hta anhte hti maw wa ai chyum mungga ni hpe e, anhte madat yu yang, nu wa ni dai ni sara wa hpa baw tsun hkyen ai ngu ma naw, ntsa lam hku na gaw atsawm sha mai yu sai re ai. Dai hta nambat langai, Shawlu ngu ai wa hpe lata la lam hpe e shawng tsun yu ai. Israela amyu sha ni hkawhkam hpyi ma ai. Htingbu mungdan ni hkawhkam grai lu ai da, ihten Israela ni gaw hkawhkam muk n lu a, nga di na Karai Kasang hpe complain htu jang she, Karai Kasang gaw, dai shaloi Shawlu grai yawn ai, i shi mungga hku na woi awn taw rai nga, Karai Kasang a na ra tsaw lam hpe htinglet ya na, Karai Kasang ating tawk hkang gaw shi nga. Rai timung, Israela ni hpyi hku na grai gang ya u. Dai jang gaw, nambat langai hkawhkam re nga gaw, Israela amyu sha ni hpe malala i yu maya re hka gaw n byin sa. Dai rai majaw, nye di hti ma wa ai, 1 Samuela daw kaba 9 hta e, Shawlu hpe sa tang ai ten hta, Benjamin dap kaw na ma re, ahkyak ai i, Yuda de Benjamin ngu gaw, ndai ya na Jerusalem mare makau grup yin hta e, shanhte shara jahkrat hkrum ai ni rai nga. Dai majaw, ahkyak ai dap kaw na hpe lata ma. Dai kaw na ma naw, Israela amyu sha hta shi zawn hkraw tsawm ai langai n nga. Kau mi malawng maga kaw na shi kahpa hpe ma naw, n lu shadawn lu ai ladang re ai. Dai rai du hkra gawng shingyan ahpraw tsawm ai masha langai mi hpe e, Karai Kasang gaw Samuela hpe namman jaw nna, hkawhkam aya dang ai lam hpe galaw re ai. Rai yang e, hpa baw byin mau wa ta nga yang, Samuela hpe Karai Kasang nan mu mada ya, Karai Kasang nan shaman chyeju jaw da ya, the first United Kingdom of Israel na hkawhkam shi tai. Rai timung, dai gaw manghkang wa byin na hpa baw ta nga yang, shaman chyeju hkum tsup wa mi she amu saga, arawng aya kaba wa ten hta e, hpraw tsawm gawng shingyan tsawm na grai kam tawn ta, Shawlu na myit masin hta Satan shang nna, Karai Kasang hpe shingdu dat, hpya lu hpya sha nna, Karai Kasang a ga hpe shi madat. Dai rai majaw, grai myit n pyaw mat ai. Karai Kasang galaw nga hpe galaw na matu dum hprut ai. Karai Kasang hkum galaw sa, hkum galaw u ngu hpe e, Shawlu galaw hpe, anhte chyum mungga hta mu lu ai. Dai majaw grai myit yawn na zawn re gaw, 1 Samuela daw kaba 15 yang gaw wa du ai aten hta e, bai Samuela gaw, Yehowa gaw shi a ga madat ai hta awng sharawng ai zawn, pawn nat hkungga de hkungga amyu myu hta awng sharawng na a ni? Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nna, grau nga ai, tsun ai hku hkan galaw ai gaw, sagu la sau dung hta grau kaja nga ai. N madat ai myit chyawm gaw, hpyi shung shung ai sha ai zawn, je hkre ai myit gaw, mandan lawk let sumla nawku ai zawn, mara kaba nga ai. Nang Yehowa a ga kabai kau ndai majaw, Yehowa mung nang hpe hkawhkam aya hta na jahkrat nna kabai kau na rai wu ai. A mau hpa re, nu wa ni e. Kalang lang dinghta mungkan ga ntsa hta e, anhte masha e mu mada ai appearances e, dai hpe anhte grai shakut jang, ya na gaw Shawlu dai rai na, mungkan ga na arawng aya kaba wa jang, a ngai dai hta grau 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 ngu i, hpunau myen ni gaw lawba sa ataw matat ai, dai rai nga. Lu jang gau lu mayu wa, chye jang gau chye mayu wa, rai timung, motive grai hkrang na ahkyak. Ya na gaw Shawlu na gaw motive n kaja gaw, shi hta gade daram madat mara lam n nga gaw, Shawlu shi hpe nan namman chya ya ai Samuela na n-gup kaw na nan, dai ga hpe bai tsun ra. Nang Karai Kasang hpe kabai kau da re majaw, da, Karai Kasang nang hpe bai kabai ai aten hta n yawn na hpe e, hkawhkam re majaw, grai ngan gaw n mai tsun, dai tsun. Ala, 1 Samuela daw kaba 18 kaw nu wa ni aten lu jang wa hti yu ga. Karai Kasang kabai kau dat ai masha langai na prat hkrun lam hpe wa yawng ak ga. Ngai gaw dai hpe hti jang n shung shi rawng rawng. Hpa baw byin? Shawlu jahtum mi shi hkrai shingtai sha rai maw? Hpilisti ni a na lata hte gaw ngai n si na re ga. Shi a asak sin ai kaw na n ri la nga wa hpe ngai hpe abraw sat u. Hpilisti ni da, tara maigan ni lata hte jaw ngai n si na. Dai ten na shi hpyen wa wa n galun gwi ai. Dai shaloi shi hpe shi galun abraw si ma wa ai. Hpilisti ni shi baw hpe bai sa daw la, i hpang e lanyep hkan hta na nga na hpyen yawng sum taw sai rai majaw, lanyep hkan hta ai ten hta baw di taw nga Shawlu a na hkum hpe, dai baw dai hpe shanhte a na tara jawng a na htingnu kata kaw htawng madun tawn da nna, Shawlu na prat hkrun lam mung gaw matsan shayen rai na, prat htum maw wa hpe e, anhte Chyum laika gaw mu lu ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte mungkan lam hta, anhte shakut labyin taw ai, n shakut ga ngu na tsun ai n re yang, shakut ga, dik hkra anhte shakut ga, atsam htum hkra, Yehowa Karai Kasang jaw tawn da atsam htum hkra, anhte shakut ging ai. Rai timung, Yehowa kadai rai sa ngu nna i bai san la na ra hkra re daram re ai, yubak ngu ai, Yehowa hpe shingdu dat kau ai tsang de du hkra gaw, anhte n di ga, ngu na, nambat langai ngu na ga saw yu ai. Nambat lahkawng, ngai ta sang lata mi gaw, ngai Dawi hpe shingdaw na ngu ngai gaw myit dai, tim Dawi a lam gaw, Dawi gaw dai naw, hkawhkam kaba rai gaw re majaw i, rai tim ngai Zake hpe ngai ta sang lata. Hpa majaw Israela amyu hta shi daram tsaw ai ngai mung nga ga galu dik hpung wa langai mi hte, nem ai ta Chyum laika gaw ya nang gaw e, myit e hti ma wa Chyum laika hta e, anhte yu wa ahkying dan dan Luka gaw, e, shi gaw hpaji rawng ai wa ma re majaw e, kalang lang gaw hpaji chye ni tsun jang gaw e, de ngu na nau n tsun ai le. Myi mi taw yang, ma naw myi mi ngu na n kam tsun ai le, i, myit pau li e, chyin chyin li tawk nga re ai ne. N kyem kade ladau taw, ten pa, nhkang li a hpu hpu li ne tawk, bai nga hkra re rai nga. Ya nang gaw Zake hpe mung tsun ya hta e, masha kadun ngu na shi n tsun ya, gawng e nem lu ai sha nga tawn da. Rai gaw, Israela amyu sha ni dai aten na, level ai, i, anhte la ni gaw da, 5 pi 5 let ma wunchyin re da, Israela amyu sha ni na, i, pyam ya ayat le. Rai gaw, ngai madat yu hku rai yang, ya na gaw Madu Yesu Hkristu sa wa lam gaw, pa naw shi nau n mu nga gaw, 5 pi ya na pyi naw lu de, dai mi yu mat sa ma. Rai jang gaw, dai chyan timung ngu na hte ni nau n nga majaw, Yesu sa wa ai lam kaw na sakamaw e, lakung hpun ntsa kaw she lung dung na daram de, sin hpe yu yang gaw, dai wa tsawmra na lahta de, Luka tsun ai hku gaw, nem ai ngu ga ni e, kadun ai ngu wa n tsun ga ai. Daram re masha rai nga. Rai gaw, dutiya ahkyet gaw hpa baw rai ta nga yang, shi gaw physical appearance a nau n yam ai re majaw, Shi a na sumgaw, masha shagu gaw, who I am, who am I ngu ndai hpe madun mayu. Dai rai majaw, shi lata la profession mung Israela amyu sha ni kadai n galaw ja ai hkum ni hpe shi galaw. Dai gaw hpa baw ta nga yang, dai ten gaw Israela amyu sha ni gaw Roma ni a npu kaw e dip da hkrum ai ni rai nga ai. Dai gaw e Roma ni a matu ahkang ahkun hkan se hta ya nga, kade ka-un hkrum na mu le i. Ya dai ni na anhte kalang lang amyu sha hpung ni hpe ngai n-gun jaw ai. Dai ban naw anhte gaw amyu shada karum na hpe gumhpraw hta ai re n rai. Ya anga jaga myen hpe anhte ni karum na matu gumhpraw she sa hta yu, nanhte htang de katsa da nga yang, ngai hpe ra u tsun naw. Jaw na gaw ni ni na ta nta chyinghka ma sa hpaw ya na n re i, sara ma sara maw san wa hkun hkan se, hpunau asuya ni a matu hta ya hte na nga yang, nanhte kai bang na hka htang de htang, tsam kamara nga katut sha na ra. Ya na gaw Zake galaw bung ni gaw Roma asuya na ahkun hkan se hta ya wa, shanhte hpe dip up mana sha taw nga, dip up tawn da ai wa a matu ahkun hkan se hta. Rai timung, kade kam bang tim bang ai rai n rai. Kalang la anhte, myen mungga nga anhte hta chye ai anhte ni. Nta hkan hpa hkun ya, hkun nga sa hta jang, asuya budget du na n re ngu chye ai. Rai timung, anhte shakut di bang la i hpa majaw, hpang de wa sanat lang ai ni nga taw re nga gaw hkrit ai lai i, htawng kaw ma mai bang gaw re majaw. Ya le, nang gaw gaw, Zake wa gaw dai Roma aku hte mai taw masha lu mai ji rai nga. Rai gaw, chye hte maren lai i ga, ngai myen mungga, nta ni hkan mari ya re yang, galai ma byin byin rai gaw, anhte gaw, nta mari e hkun i ya hpyat ai. Sen 500 dan ai nta hpe sen 100 ram sha shanhte hpyat ai. Rai timung, dai sen 100 ram hpyat ya na matu, sen 200 daram tan ai ahkun hkan se hpe jaw kau di na, asuya budget de gaw 100 sha. Dai o hta sha wa gaw, daw mi gaw shi sumpu de dawk di gaw rai. Re gaw, ya nang gaw e, Zake wa gaw manu mana lu su ai dai rai nga. Yawng ta mala la i, manu mana rai na shi gaw lu su lu su wa. Rai timung, anhte myit dum ra lam gaw, masha gaw ဩတ္တပစိတ် ngu i, ndai အတွင်းစိတ် katan, masha gaw chye nu. Ya gaw Zake dai rai nga. Shi na nta gaw ngai shadu yang dai Yerihko mare kaw sha gaw hkrak yam myit htum nta rai na re. Kai shi yup ra ni ga gaw, i kade daram tsawm htap hkyik hkam ai hte nyep tawn da hkrum ba n chyoi. Rai timung, masha gaw, masha shagu hpe mai masu tim, tinang hkum tinang masu na gaw, masha gaw yak htum re. Dai yak htum, tinang hkum tinang n mai masu majaw, kraw kahkyet ai. Kraw kahkyet ai majaw, anhte n lu yup ai, i shana ai sai nga jak ai. Tinang masu da wa hpe jaw chye ba n chye, AC yup hkawk hte di nga, nye hkau sau yin hpa han rai sa, baw jahkrat na lam ta di nga na, yup yup rai shi gaw. Nang masu da ngai wa chyawm me gaw, yup n lu, ya Zake dai re. Shi n pyaw ai. Shi na ga nga taw, Yesu daram yubak kap ai ni hpe mara raw ya lam shiga shi na nga taw, shi gaw mare ting hkan kawan gaw, shi masha ni gaw yawng yawng a na ahkun hkan se hkan hta taw re majaw, shiga kau sum shi gaw du na re. Kaning san ai masha wa hpe mung, welcome, welcome, hki ba la na lit di e, wa rit, ngai hpang de wa rit. Shaga buk hkup la taw shi na, anu, num hte kabai sak kaw na daram rai ging dan ai num hpe pa naw, num ma e, ngai mung nang hpe n jeyang na re ai. Rai timung, nang hpang e yubak bai hkum galaw sa yaw, shiga ni shi na taw. Dai rai majaw, Yesu yubak kaw na raw ya ai. Mayat di anhte Madu Yesu Hkristu a na lam hpe myihtoi Isaya gaw tsun tawn da laika hpe anhte hti lai wa sai rai lu, kahti galai kaw na. Dai gaw hpa baw tsun na ta nga yang, myihtoi Isaya a na laika, dai gaw e daw kaba 55 kaji 7 anhte kahti galai kaw hti wa saga. Nambat 2 na kahti galai anhte hti ai daw na hpa baw daw ma ta? Shi gaw yubak hpe hpa baw nga tsun ai rai? Htum hkra raw dat kau ya. Dai yubak hpe htum hkra raw dat kau ya wa na marang e, dai ni anhte lasha kung de anhte shang ai. Dai shiga hpe Zake tsawm shi na, myihtoi ga gaw tsun tawn da wa, ya na gaw kaja wa shi sa na sasana bungli hpe galaw ai ten hta, Yesu na lam shi na yang, shi myit masin hta kabu ai. Shi daram sahti bungli langai mi lakum hpun tsa lung dung na wa nu e. Ngai lama rai yang gaw, ngai gaw na, lami ingdi hte gaw nga na re ai. Rai timung, ya na gaw Zake na myit masin hpa baw tsun ai. Lakum hpung ntsa gaw lung dung hkra daram shi hkawa hta lai du wa dat. Dai shaloi Yesu gaw, Zake e, yu wa rit, yu wa rit. Yesu shan na ting ni na, Yerihko manai hta kadai wa tawng chyan sha taw nga mu hpe, Yesu shi zawn chye. Lu wa sa, taywa lawng nga, aw jaw la ne, i sai sai hkam lai nga, mahkawn zawn zawn nga hkra i, taw gaw li kaba. Ya nang Zake hpe e shi tsun ai, yu wa rit. Dai na ngai na nta gaw e, shat wa sha na yaw. Israela na nawku hpung ningbaw ningla ni sep kawp n galaw bungli re ai. Hpa majaw yan hku na myit dada Zahke hpe. Tsawra ai nu wa ni, Shawlu gawng shi yang grai tsawm ai wa hpe Samuela bai tsun ai ga hte e, yubak kaba dik na dai wang de bai sit shang sa wa wa hpe, Madu Yesu tsun ai ga na shai hkat ai lahkawng hpe, dai ni nang ngai anhte lu madat la saga ai re. Dai gaw dai ni lam masum hpe e, nu wa ni hpe e, ga saw let nna, mungga hpe e, mungdip sa wa na nngai. Tsawra ai nu wa ni, ndai mabyin masa lahkawng hpe anhte yu dat nna, anhte sharin la na lam kaba langai mi hta e, anhte atsawm chye lu lam langai mi gaw, YouTube manu timung, myit masin krawdung hta e, n tsawm taw rai yang, Yehowa kabai kau mai ai ngu ai hpe anhte asan sha mu lu na re ai. Dai gaw, nambat langai gaw, Karai Kasang gaw anhte a na myit masin hpe e yu ya nga Karai Kasang re ai. Ya dai ni anhte ga shaka tawn da sha ku de anhte sit shang ai ten hta, Yesu pan de shang ai hpe rai lu. Ngai dai sha gaw law law lam tsun ai i, Sara Maw San Awng jaw ai poi daw n re yaw, Sara Maw San Awng gaw lakung lakap she re ai. Ndai Hkristu jaw a na, Madu Yesu hte anhte shaka tawn da mu gaw, padi ni e anhte disawk tawn, anhte ni, shi hte dai ni kaw na gaw, nang gaw nye a Madu, ngai gaw na a masha re ngu ai hpe e, anhte ga shaka tawn da, ga sadi jaw tawn da, Yesu a man de anhte sit shang ai she re ai. Ga, ra, na gaw, kyu hpyi shaman let ni e garan ai, hpungtau anhte ni gaw, lakung lakap she rai nga ai. Dai gaw, anhte a na gade shakya tsawm htap ai hte i, dai ni Sara Maw San Awng hpung hkaw hte maw, myit masin kaw gaw su dik ai hku na sa yang, Yesu n chye ya na re a i? Yesu n chye ya re. Dai gaw, nu wa ni, anhte a na myit masin hpe e shen dinglik lu na, makam ngu ai e, htingdi hte e, soi di hte e, shen dinglik lu na, myit masin hpe lu nga ai, Karai Kasang a man de e, myit masin hpe jasan jaseng let, anhte sit shang na gaw, grai na ahkyak nga ai. Zahke hpe e, Madu Yesu tsun ai gaw, hpa baw ta nga yang, dai ni ndai nta hkye hkrang la hkrum sai ta? Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe tsun ai, Zahke, kyu wa rit, kyu wa rit. Dai na, ngai le na nta gaw shat wa sha na yaw nga tsun dat ai hte, Zahke kagat wa na sai, nta kasha ting hpe, mare ting, anu wa ni hpe wa shinggan tawn da rai timung, mara raw ya lu ai hte, bai hkap bawk hkalum la lu ai Madu, anu wa ni nta gaw sa na ga law nga hte, grai kalang lata mi mung sahti nta le i mayam ni hte na hkrap magra na nga taw, akat dai masha ni gade kabu gara let Madu a matu hkrap dik ai, the best meal ever they prepared. Dai ten hta Madu Yesu gaw tsun, dai ni ndai nta hkye hkrang la hkrum sai. Tsawra ai nu wa ni, myit masin hte rau sha rai nna, hkyen lajang ai mahkyen hpe Karai Kasang ra tsaw nga ai law. Nambat lahkawng hta, myit masin hpe yu nga Karai Kasang re ai majaw, shi a man hte anhte gara hku shang na re ta nga yang, myit malai ai repentance, ndai hte shang na grai ahkyak ai, myit masin hpe hkyen ai ten hta. Kalala de htum hku na galaw. Anhte hkalup hkam la shaloi ya na gaw nye kasha dung nga, aba, majoi majoi hkalup hkum hkam lu, ngai shi hpe tsun i, ndai gaw myit malai hkalup hkam ai she re. Nang ndai hkam la ai shani kaw na gaw, nang n jaw n nga ai hku na myit n tsun i, n galaw na matu grai ahkyak ai lu. Dum ladum anhte n mai galaw i, yubak hpe shanang let anhte n mai galaw hta. Nambat langai gaw repentance rai nga. Zahke chyawm gaw rawt tsap nna, Madu e, nye a sut rai ka-ang hkup ngai matsan mayan ni hpe garan jaw na we ai. It is a sign of repentance. Shi tsun ai, ngai matut na naw ahkun hkan se akawk hta hkying na nye prat hpe bau na ma na n tsun ai. Na sa sam kau jang, ngai gaw shang lawm hkra yaw ma na shi n tsun. He left his profession. Karai Kasang a man nga n htup manu taw nga, shi a na akyang lai let dingsa ni mahkra, myit malai ngu gaw, you are not going to do it the same mistake that you ever done in your life. Anhte na a sanghkawm sa lam hta galaw lai wa ni hpe matut na naw galaw ding yang hpe myit malai nga kadai n tsun. Dai wa myit malai mung n chye lu n tsun. Ya dai rai majaw, nambat langai na gaw Zahke galaw hta, Madu anhte gaw yu dat ai hta, ala Yesu dai, Zahke hpe welcome galaw gaw i, No. In order to be welcome, he prepared. Shi hkyen ai. Gara hku hkyen ai? Ya, nambat lahkawng hta, myit malai majing hte na, Madu hpe hkap hkalum la re ai. Ngai nang gaw poi daw sha hpa shagu ga, na tsun tsun ai. Dai ni gaw yubak law masai poi daw sa sha kau na re. It is not about in order to do it again, but we are going to change it. Anhte hkyen na jang le, anhte galai shai gaw, mani sha ni, nu na ni hte jahta de hta, change ngu hte transform ngu n bung ai, ngu ai lam hpe. Galai gaw hkrit nga mai galai, transform nga jang gaw, sawk kan yawng hkra galai gaw, i, အသွင် သဏ္ဌာန်, ပြောင်းလဲခြင်းသို့, dai hpe anhte, dai hpe nambat langai gaw repentance re ai. Repentance ngu gaw, n hkru n shawk ai lam ni hpe anhte shinggan kau da hpe, myit malai nga nna anhte tsun ai. Nambat masum, Zake hpa baw galaw, myit malai lu ngut ai hte shi hpa baw tsun na ta? Commitment sa. Commitment. Commitment. Ndai grai na hkyang. Ya shi nang hpa baw tsun na ta nga yang, shi a sut rai ka-ang hkup matsan maye ni hpe garan jaw na we ai. Langai ngai hpe mawp sha kau ai rai yang, htam mali ngai bai wa na we ai. Dai sa. Dai gaw shi na commitment re. Rai yang ngu ai hpe yu dat yang, it is the present tense and at the same time it is also mentioned the future tense. Nye a sanggawm sa lam hta ngai marai langai ngai hpe ngai mawp sha dam ai rai yang, rai ning shi rai nna, shi a baw tsun ai, 40 ngai wa. Commitment. 2017 ning a na anhte mali ning, shata man mali de anhte gale maw sai. New Year gaw e Karai Kasang a matu ngai gara hku hkrung na, ni hte tik htum ai nye madu jan, nye madu wa a matu ngai gara hku hkrung na, commitment ni e hte de wa yawng maga ai kun. Dai ni Yesu a man e anhte sit shang ai dan hta, dai commitment hpe kalang bai anhte shangang shakang na matu grai na ahkyak ai. Ya ni ramma ni mahkawn hkawn ai ten hta, ngai grai kabu i, grai pyaw ai ni nanhte hkawn ai mahkawn. Laka bat hta lak ni alai rai na gaw pyaw re lu. Second life ni mada hpa mada i. Dai zawn re hpe law law mu mayu ai. Anhte nawku hpung ni mahkawn n chye hkawn ai langai n nga ni, Wunpawng ngu gaw kajau le, ting sen sen woi jang, kyi jaw hka gaw lu hkan ai, yaw hka hte. Rai timung, manghkang gaw hpa baw re ta nga yang, ndai myit masin kaw na commitment. Kalang lang anhte gaw nawku htingnu gaw i mahkawn shakawn na masha kata taw hpe anhte gaw jawm yaw i. Rai timung, dai hta e sa mahkawn shakawn na matu rai taw, kadai mung n shakut dai nga yang, anhte na commitment hta, gara Karai Kasang, gara hku na anhte hpe hkap la ya na myit ta? Ya de anhte kanu kawa, hpung kawa tsun ai. Anhte kashu kasha ni kade daram myit shingran tawn da ra ngu hpe, ngai gaw ajing gawng taya dajing na gaw tsun ngut sai i. Galaw taw ni nga ai, hpyi lahpyi rai na naw nga taw ni nga, ngai naw mu ya taw nga i. Rai timung, shinggyim masha rai majaw, America shahtam gaw, it's a country of independence le i. Nau sa tsun yang mung, sara nang ngai hpe shat n-gup mi jaw sha dan da, ndai daram rau hkum tsun nu nga, dip ai gale na ra ngu na, kalang lang gaw, myi di chyip yu shalai gaw ra ma nga. Commitment ngu tsun wa ai hta, Karai Kasang a matu commitment galaw dat ai masha gaw, nga mai yawng hta alawng sawng re. Yawng shi shi lawm wa. Karai Kasang a matu commitment galaw dat ai hte, madu jan na matu mung lawm wa, madu wa na matu mung lawm wa, kasha ni a na matu mung lawm wa, yawng a na matu lawm. Tsawra ai nu wa ni, Zake gaw, rai yang da yaw, marai langai ngai hpe mawp sha ai rai yang, it can be the past, but also the future. Dai ni anhte mung, htam mali re, Karai Kasang a na matu ap nawng ai lam hte na, Yesu dai ni anhte hpe hkrum ai gade kabu nga ban je i, oh, ndai gaw nye masha re, nanhte gaw ngai na sai hte mari la hkrum ai ni re nga di na, ndai sai hte rai nga, tu wa ni. Yesu sumsing kaw na anhte hpe gade kabu ya taw. Nambat mali, jahtum hta gaw nu wa ni. Dai zawn rai na, repentance i myit malai hte commitment galaw dat ai Zake hte nta masha ni hpe e, Madu Yesu tsun ai gaw, dai ni ndai nta hkye hkrang la hkrum sai. Masha Kasha gaw mat mat ai ni hpe hkan tam nna, hkye hkrang la na du sa ai rai nga ai, nga nna Zake hpe tsun ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni dinghta mungkan ga ntsa na physical appearance ni a matu sha, anhte shakut di na sha gaw, ngut na re ai. Dai physical appearance ni hpe Karai Kasang a man hta mung htup manu shabyin ai. Anhte nan myit masin a na, ap nawng daw jau ai lam ngu hpe mung anhte matut na, shangang shakang rai na, Hkristu hta lai nna, anhte hpe myit shadik ya lu mung, kadai mung n nga hte maren, Hkristu a na sha hku de, dai ni anhte sit shang sa let de, mungkan de pru sa nna, shi a nhtoi sakse hkum ni anhte tai sa wa ga nna, yawng hpe ga saw let de, hpung dip yu nngai re.